अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना कैरोलिना खैदेमना इकोकनोना खुरुमजरी ngasisu mahusagumna nungairaba wari macha ama miyamgidamagta puduna lakchari wari asigi mamingna Ningolsingi Ningol chakoubana lakpada wari asibu ibirakpana Cheng Meetei hauzik wari asi hauzaraklage mayam punna taminarasi tampazau ngasidi yahu thenglap haugutuna mon makhada thamliba magi kuiraba khudangari adu yengi ish Pungshidi mapan taram ledana. Oh, kasidi karangan na hugot naraga jingkong pauba bijoi ga walking chalu shedana hainaraga pungshina mapan taram leba sibo kamai tori ba jano ne. Horendi bijoi na ingonda wa chauna soidar ngangla ani do. Hai, mama. Mama. Madui na piduna karaida mu chakra ba jano ne. Mama, tari bro nangbo. Tampazau ki loina bi me mato magi phamungdagi kanna laurei How kari muk tawrage nong phawba ngandre urau tharau amuk tawragli dubo isu thobi se soidana hawalakpa tariaba Hai sono chubi nong andri bu kari no ha pung mapan tarabani ni aduga isu thobi duna mamagi manakta tumdana nanga tuminarabra Hai isu do hodu ne pung thengle ne nate nasu nupi dubo school sa loi bu haibro Chalabasu nangdaroi pungshay ayawreaba. Hindi mo mapasya kamay to nito risidi. No ngandri haibani mo mapabwa. Tampazaw na saurap na. Masigi no pising asidi mapamda soida na yawra ni siya. Hay, ay garida pung mapantari ba sibo ay na haijin na braba, ha? Hay ma, ay di kamay to ni mo mapasya. Nangi garido na tro. Ngarang ayok na sunupi na tadabada yada da na lipaga dum likibadubo. Ha, huini, chumini. Aidi kobu koktuk lireni. Adudi nung she ngandri dana. Bijoi degi aina hawat panga chisu hale dana dudia. Is, nati, matu macha nusiba masakang daba. Mabuk pataba bijoi siga pulanu. Tinanaru haibasibo. Atom hekti naraga lady basibu karigino bumapana. Hai, yada tauribani ni mama. Ado, hojipu pungkia tarabano. Nongan busina kya wali bazalo ni mama. Madubo ina kangbro mama pa. Yen ba laba ma nongalam dai di he khongjaram butusu. Mama pa na hingchabi jangsin naraga chathok bikraba natro. Hai, ai gido hingchabi jangsin ba natine. Asingmugi hingchabi jangbani ne. Ho yare ta janingdre. Hingchabi jangbabu ai hingchabi jange dana kana na hainage. Adusu yen ba du don silaga. Hai, yare ta ningdre. Yahu gane khanaba mo horo kan ngunda is khanaba se kana na hana hoge ne masunupi thobi to tumba kaira duna bubu noi ani maning da thola khanaru roba ai tumba yadreba aboki manata tumla khara phaga da haraga abu ni hene ma de hele oh isu tumba yadra boire si amuk tumlo aboka pupuga khanara rogi ko Ay hugalage da. Jinya sing tolaga mai mita thopada mai ni nungan jarak lasani. Adubo indi ingi ningtam thasang nagpusidi kalinga sukman manadi ne. Hey mama nang so hugolo dana. Aduga imung wairam lusina batawr. Namong nupi yaw thengbiduna hugolaga ne harausana na. Aduga chakso thungdu piraga namong nupi dugi mayada amuk inbina bataw ko. Otok na taning khidre de ko. Hauga pam tokba tumina hawalaga adum thokko yadro Tampazau ngang dana mapana thoki Asengbadi tampazau amadi mema muyini gi macha mangani Ningol ahum piba anini Ningol ahum mak mayum makai pankre adubo macha ningol ahal dumadi yamna wajai aduga ningol ani madi yamna nungai aduga macha nupa ahal su nupi thiduna macha nupi amaga yaujari Hauzik Macha atomba tomal khakta mangaire yumkai pandribasi adubu mamung nupi tanubi dumadi yamna tanbi keba mubudi yamna pamjabi mawu amu oirami aduna tamphazauna mamung nupi tanubi se kya yaramde asumna mekup kharagi matungda tamphazauna machilmaya sengduna mamai mamit taba loibadadi nongka baka ngalaktuna lechil wawri thaba marakatuda uchek oyagi nungsiba makhol kya su taba phanglami tamphazaw
mafi marol athaba set induna thongalom da thorakli aduga khogi lamlong ahum phangba chuthek tuda bijoi su biri machai ama chingdona leptuna lerami madu bada tampha jauna hi angondagi bijoi na halaba shidi wakal thikna nuaite hei karigino yahu adu kyamna thengni badubo karangana chachedana hainaraga sidai hena nganna chachi hairagana ahing no yai da chatpa tabani ne bijoi ado aidi ahing da hogalaga walking chatpadi ngamoi ko tampha jao nangna ngangbu wasi maiba adudi chingya phabu yausalura sini ha aduga nganna halaknaba natradi mama sajauga mangiga amung thengnarabadi bot ki wari mu tawsila aniba hoine adudi chasi ish ingbagire karino biri machai amatang thakningkreda ihe aidi purit onana lilaba maledana biri mapundo purit amadu yahoreba bijoi da haige supiroi mabuk patkidraba bijoi ni adubo thakningkreda ko kari amung tawrage tumina mu leikhribadabo noigi imung manungi wari kharasu saru une namau nupi dubu tanba khara farabro lekai dadi ma muk tanba mau ani suna leite bu hai nei ne onthok nu shiroi dawrida ibau nupi matandani na moi mama na luna tawjakhrab aduna wani adana ne thabak mana amat de hek suhanjade hai tare adu bijoi nangdi natu nasu nacha nasu namau sinasu sonong nu shidedana hai nei ne nang ubada nasage yungi huina phawba khong male ne bijoi saurap tawna wari thaidorei hai yenguni dam phaja ai khoidagi ngana hogalaga lamjin ga chenba sajin ka tawba naha mayam amsu yaudi ne phai nisa pasa charaga ayeng longlaba matungda matu macha da phudu sharpudi ne hojik tege sumaina masa mu phana leiraga hayeng nupi ga thira kanda mai nupi ningamdana mama mapa pijaningdaba mapaga pugai na bangamba oija khibani hena pai karino ni mana ngalibsina magi machin sidagi aphaba nungai ba wa mati thoktida ado bijoi nangi biri dubu ani shuri bro amuta lan thora udana haidi biri mapuna ma yawba purito litana laklene yawdrebo amma khaktani shishu loidawre nangi puri khawda biri mapuna madi uida bijoi shidi horen thaknabani hojikki nate nang thakninglagana ne yumdagi lawrucho ai ngairamgi yare nataw yengi tawbani khangani tana nang shumatam lakhiniba tampha jawga bijoiga mapal thongda phana pullabasu bijoi si mabuk yamna phatabana moyani se manungda diana ramti aduna moy ani do chingkhong phawba chatluraga marei tawna dana yumda mu halakli adudi changhoro ne ha tampha jaw horel numidang waidam lapakta phamba mu tholo ko ado tampha jaw namau nupi dobu tumba hogolam ladro hawat pa phawba tanmandana tumlam khini ne hai namau nupi do luna tawbiyu ko tumba ware dana hagolak laga amuk tumshin mi namau nupi ni hoi luna dum tawjari hai tar ado bijoi na yumna changbada nasagi loijaba huina muk chikpi ni yenglaga changu ko bijoi do masagi huina huran mami oi boining dana chikpadagi hui dauna ngau khre ka kai dudi kitang phaja pate shibaradi paramani ba nangi do kitang di nokmi ado biri di nirakan hoi bijoi su mayumda murum son dana changki tampha jaw su mayumda changnakli adubu hoji phawba mamau nupi tanubi do hagolamdri aduna yumgi thabak enkhang pumba memana isau lang dana tawri mamagi isau lang baduda machanupa ahal achobadu kiduna mamagi mating pangba yausinari aduga machanupa atomba tomaldi nganna hugatuna mapagi sangolda leiriba sansing adu chingyada punba thokri moi mapadi karai tana bu chatpirubano onthokna thengna hanjilai wabana suloiramani nanai ai chak amukta thuna thongjaruragi imungsida ningthau ho maharani ho yamandadane minai aidi wabana yadre hai mama namau nupida tainaba ngamdragane aingonda khanaba mu horakanu ko kaishu kanadabda ibani oina khadarakani machanupa chobana ima chak thoi thongnuragi
imaga pabaga amu khanaranu ibungo chauba nangna natu ki base ki da ko hai hai ihare yare ima adum chak to thongjarurage natu na hawgalakpaga ne chaba yanana ba injang do khara holu ko mama nartrabadi namau nupi do hore tumba hawgalaklaga chaba yar aduna injang do hawolu ngarau ka do namau nupi da khara yamna hapiu ko harau janana ba achobana ash imaga pabaga se wacho yam ngangi noine di khangdriba na shunu paduna numidang khutingi dingai tongmondana ne namau nupi do tumbaga phangponte aduna ahing tumdabagi ne mana hoji phawa hawgalaktribasi is matu ka khalibani ne nama hoidi angang ka amada yawjaraktabani na karimta khangdri ko shum haibani ba ima angang ka pe ai changage tanubi tumba kairambani ba khana thuna chensilu ne na tu du tumba kaire ni bungo aduga ne angang do posilaga thorau ko shakta shidi ado mama isu thoibi de hagwa khrabro isu tombi di ngasai na school chat khreda ha isu thoibi bo adu di ma di kari kari chaki ge o sangom ho lapoi ho kari kari no mapa ne am pije khram atai kari hangdo bo watli ge ai thabak amuk ta loisin ge ne yare yare da sak to ubada ne hanging de ai de imung da changja khrake pungbu ayorum radi ne hai gi radio amon badu bo petri yauri bachala khudang gari su shem da bayar shendi shiki ma phabu pai de tawrishi tampa jaw imung da changduna magi mallaba radio do mangol da puthokduna taba yari bra haidana yegli memasu thaba ingkhang loisinduna chak thongnana ba amuk pukhri da irujaba chatkre adubo mamong nupi tanubi di mikap thoklabasu phamung dagi di kumthadri aduga machanupa achobana machanupa poduna sanari ngahak leiraga tomasu chingyagi sanjen pham lampak tuda sansing du punsilamlaga yumda halaklam aduga chaksang da changduna mamagi mateng amuk pangba yawrami macha tombagi matawaduda mema yamna haraujarami asumna numit kharani amuk haukhirami ngasisu tamphajaw ahing nongyaida hukutuna mema da amuk haudurai mama hey mama hojik sibu nongalabrani hey tabrani mama nangbo ngasisu soidana bijoina hana haugatlamba tariya batawrishi gari se isu nupi ne yahandaba numitagi ayuk nungthil numidang ahing ka mata khangdrin hey mama mama tabrani nangbo aigi radio duna kraida mung laikhri tabishina masigi radio simasu sumya hek yade adum shodra leyeba mama mama mema yam sauna moi bapagi sengonda thawain ki tawgena tawribro nati moi bapa na ahing khudingi hagwalaga ingonda khanaba dum hawribasibu karigino haibani da ihe khanaba hobana tini mama haidi hojik sei nongala brang ba khaktani ne mama nangbo o ai sibu nangi gari oina urabro yen mala bo oina urabra ba yamna khangning na ne mapa na tholaga yeng ba kai dawge natraga mapa na phakto tharaga tumbiruro nongale ngandri habdo khangna na ba thokpani da ko mama nang sia nanga khatnari ngai da ne bijoina aingongi ngasisu hagot pa hankhran pan tholaga amtabu yeng nu khike da ho bijoina handana bania hayeng dagi bijoy da punna to minaruro ai ne tumsit phana amuk ta pena tumja hoge tampa jawdu mapana gi thak thak niklaga changsilai ingin he mama nongandri ko ahing ori but thokpa matam aduna ko tin kang phawba khongba tadi ing he mama tum hoi nongandau yang wali ko tum kari gi tum dawri ba tumba yaroi tumba gane sungya he yaroi ibani wari sado ba yam leiri hey na thanda sahuro wari do hey di tum hey tampa jawdi phamungda changduna muk tumkri adubu memadi tumba yadaduna mathanta pangsauda sauraga isolangdura lehowi nongan phung torokpaga tampa jaw mikap thoraktuna walking chatna ba hagotlami adubu memadi ahing chupa tumdabagi nongalamdai du tumtharaga leirami tampa jaw na machu maya sengduna mama mami tawaloi rakpada machanupa atomba tomasu hagolaktuna sumang wairam sit sengba tawrami aduga ngasidi mamong nupi tanubi sa hagolaklami madu ubada tomalga
Mapa Tampa Zaugudu Punga Lami. Hema, Tone Tajakidreda. Imun Pina Shumainaka, Yohunga Lapasia. Huh? Mamma knows everybody, Harao, but a Ludenida. Hi, Moa, Nanga Tiri, but the Bucarino. And that year, Nangu, Imun Widam Loshinaba, Imun Shumsi Tiri Briba. Mamona Pita Nubina. Sky, no hey, Papa. Manung Jang open. Adugi is in Pusineba, Tixi Masado Tibet. Baba Bu Udro, Manung Jang Magi Kundubo. Is I Buyadri near Tarak Banahanda Rihawani. E character and air, Saxon the Gisanabu doing the Pusinicosia. Hey, I'm Madudia de Himo. Itema, see the lady. Nana Lucille wait a minute. Not the Itema. Itema and Ying the beginning. Masai the Gee, Maninga Dum Labin. Oh, yeah, Kanjere. I know the beginning Gardenaga. Sasat Manundam doesn't Tolugi. I do come to Kidorim. Ha, Mutumuki geva. Oi, Baba, I don't sit Padri. Sidina, Pug no like the bagi. How got the other than an air? Tan how got a bagi one. Natrabadi, how got Peter Pakai? Ish. How do we gonna? No, a cankada, could you win a Tamodana? No alagats or one a mina, I do to Sinia. Yare the Pabaso, Itemaga Manale. Masakashi, no shirataba, a dugin. Bijuina Hana Mungai Ledaman. I to a go. Hai, Athouba. Nangshu walking do, Karakara Dune, Nasana would a pananaba. Walking jet bus, Hazel to Bagashe, Haksang, the Yamakana Beninambo. Baba the Makchang Pananabas at Pio, Nasadi, Chinyad and Tigi, San Punba Mukchat, Loba Mukchat, Tabak Mukchat Bagadane, Hazel to Bagasangre Baba. Hoida. I get out somebody, Hazel to Drabasu, Masamu, don't pardon Lady Benida. Tampazao, Tongalon the Toki, Adabunga City, Kogi Lamong Humpang, but the busy Matanta Ledamtree. Bot Tangauba, Bot Lai Juba, Sazoga Mangiga Suyorami, Maduba the Tampazao chap lippy. Ish! He had you legit, Kadigi walking, Chatterbush, Toki. Mizuina Tampazao, Corino, Mamma did a Sangitori Badubo, Laoni Ting in an bo. Oh, no, Chalamo, I bidi out of me. I want a lot to look at Salamo Salamo. I want the bidi do Yaurini. Laoni, I want to get to Laoni. Nasidi, Puchia Yam, the Jaure the Bijuisia. Sazona Laoni Tampazao, Tingly the Nuibo Mangina Nupanabo, Tunga Wang Walana, sure ying the Tola Bugo. Amukanjin Bible say, Patti the Tampazao. Laula, Nangi Birido, I lay bidage. Taubatabu, Boti, Kubak the Peter Bayarico Bizuina P. Labani. Ha, Kariba Bijoy. Kashuai did the mamma, Yariaga Jay, then a Sumaibin. Tampazao, Nangu, I took Yam the Tunatan like Liverpool, Karito Regina. Tampazona Unto, Natana Chato reading a shidia. Tampazao Gabizuigado, Yam Tantana. Sazaw Madi Mangi, Moy Aniga, Chinkong Tana walking chatlami. Adabunga city, Bizuiga Tampazao Gado, Wamatangang Pangjaramdi. Sazaga Bizuigana, Botki Wari the Tobada. A sing badi, Sazaw Hariba Lesina, Yauda Badol Amataleramoy. Amada Song Sini. Amagi Amuk, Wangangni. Amadagi Amuk Song Torakani, Aduga, Amagi Amuk, Bot Kongani. Adimatakta, Botki Matangda, Sazawna, Katnadaba Kul Aduda, Mi Irele Maroy. Siday Hendokdana, Kogi Mau Karagi Kubak to Sarabani. Aduga, Mangi Hariba Lesiso, Sazogi Maning Mayada, Point in a Jeraga, Mahimachum Kresazaba Halni. Aduna, Lekagi mi Amatana, Moy any Bunu Sidi, Moy any Lakpo Ubada, Bodki Wari Toroklani Haidana, Koiro Lotney, Kochen Jenny. Adabunga Sidi, Bizuiga Tampazawgasi, Sazawa Madi Mangigi Makuta Tarami. Asan, Chinkong Yuraga, Moy Marido, Amukulda Halaklam. Adabu, Moy Anigi Bodki Wari Duna Tampazawga Bizuigado, Makuk Chikpa, Sounding Bahaido Edami. Aduna Bizuina, Kangsau Sarokduna. Mama, Bodki Wari the Tolashida. Ngashaidebu, Sungep Lepti. Bodki Wari Dom Saragale Hewani. Mina Tanning Lam Moishukanti. Board Adana, Adom Torogaleb. Nate, Noigi, Tangjo Yepa Candidate. I could get Kulekagi, Kari Apava, Sokot Pato Big again, Mamma. Why, Bodki Zakudi, Yam Siliko. A day the Kaributo Krageba. Huh, Board Mayada. Nung cook Karachai Sineraga, Miga Siena, Luhung Kundungbada,
खरा लाक्सिनरगा अफब कैंडिडेट अमनी हाइबदी यारोइने मामा अरे मपा चाबा इकाई खंगदबा युराई चुब मी खरनबो मामगी वा पंगता ताबगी वानिने मामा मंगीना इश बिजोगी वा तासिद्या नाकोंग ले खुन तौदबगा माले साजौना अमु करीगी तौदने असुक यामना तौबिरिबसिदी अदुगा नोइगी कैंडिडेट हाइनुने अखोइगी हायुने बिजोई नंगबो तंफाजाओ मामना हाइरिबा वासिबो लानब्रने हा अदुगा होजिकिदो करियबा अरे मपा चाबा पांबा युराई चुब मी खरना अइगी वा पंगता ताबगी वानेबा हाय तंफाजाओ नंग बिजोइना हाइरिबा वासिबु यानिंग्ब्रने हा खंगदेबो मामा अइदी थांजौदा भोट पीगदबा नतबनिना करियबा तंफाजाओ अदुदी खितंग फजा फादी हे नोइगी इमुंगदी अइखोइगी लेंगद्रबा भोटर गाक्तनेदना लिस्ट इखतपदा यावख्रबनी को बिजोइना कैंडिडेट नेना नुपी लोइमना कलिबा माय ममांगदा सन अमुम खरा फजबा अमा चटपा फावबा उबा यादे मतु ओइदौगिदा तौले अदुगा केंद्र सिगी लंबी थोंग नातै जाद्रिबा अवाना तारिबा लेइता लाइरसिंग सिगिदि करिमता तौगे हाबदि खंदे मायुमना मथोन मथोनी माना सागलक्लिबसि अदुना अखोइदिने थांजौदा बोट चुंपी पिरोय योमपाक तोइने पिगने हारिबसिनि अदुगा आइदि मामदौना बोट खुदिंगी अमदा चोंग अमदा मुक चोंगसिन अमदगी अमुक काउथोरई अदुगी थबक्तुदिने अइगी पुंसीदा सुंगतौवे तौरोहे मामा अदुगने हंदक थांजौना पोहौरिबसे मामना याउरुबगिनि मामना बु हेक याउरुबा थादरुरबा कैंडिडेट तो अदुम पोरदमनि मामा मंगीना इश बिजोई किसिदी फुनरबसु यारे हाइबा पाउखुमनिने साजौ बिजोईगी वाहाई वतासिदी खितंग दनते याम फजद्रे हे तंफाजाउना मामा साजौसिदी सौमुंदना ममाय ममिकसे पुंपोम पोंख्रेने अइ युमदा चंगौरगे मामा अइ खितंग थुना हांजरमलगे हे अदुगने मामा बोटी चाही अहुम मरी वालिको मामा नंगसी हयंग तंगाइरेबगुमना बोट खोमतोकलिबदो अदुमाइना सुम बोट खोमतोकलदिने मामा मामा अनिमक मथंगी बोटती काउरगा ताथोपिरक्सनि हे साजौना याम साउना करिया आइबु काउरगा तांथोरकनि हाइबा असेंबनिने मामा अदुना खरा चाबा थकपा फंगनबगिदमक्ता बोटा याम लाइचुबिगनुको मामा बोटने लेकाई नुसिनदबदगी हेंदोक्तना हेक पुकमिनबा मचिल मनाउ फावबा थांग पाइनरिबि अदुसु मामा होइगुंबा बोट लाइचुबा इमुंगदा ngasi साजौगा मंगीगदो बिजोयगा तंफाजाउगनो ओइना थीना ngangamlaga tumin tumina mai mai yumda changnaki aduga साजौगा मंगीगदी असाउबने हेमनना मसा पोंबा थक थक निक्तुना वा मचेत अमा फावबा हाइबा ngamdakhai leptuna lehawi asumna sumhaukhibana chayol kharagi matungdadi hiangai ginini panba ningol chakoubana haibada yoraklami aduna tamphajaogi mamong nupi tanubidi khujil phengdana thabak mana ama phawbu yaudakhai lekhre aduga tamphajaoga memagasu macha nupi ningol ahum adugi ningol chakoubana haiba chatanaba sim sarami adubo tamphajaoga memagadi makutta sel amatadi lejeramdi aduna तंफाजाउगा मेमगना मचानुपा अहल अचौबगा अतोंबा तोमालगा दो कोसिंदुना वातानरमी इसोसा कुमसीगी निंगोल चाकोबसिदी कमदौसिगे नचे नचलसिंदो कोबिदबसु यारो ममांगसो सागैगी असियाना याउदना कोबिहौद्रे हंदक्सिना नमागा आइगदी खुत्ता सेन अमत्ति हेक लेतबनिने तोमालना पाबा अदुगी ओरदी तासौगाइगे लेरिबसिदी अदुना पाबा इमा आई इसे अहुमबु चाकोबा पाउ हाइबा हयें हेक्ता चटलुरगेना खलमलिबनि अचौबा नंगदि करी खलिगे होय पाबा तोमालगा आइगना फननबा लोइना सिलगे अदुना हयें तोमाल नंग नसी अहुमगी युमदा चतुना चाकोबगी पाउदो हाइरुरो अदुगने नसी अहुमदुना करी दखिना पामिनो हाइबदो अदुसु हंगलो यामबा यामदबा मोहिना पामलिबदो चप मनना हापिनबा अदुगने तोमाल नचे सिंगदो चाकोबा लाकपदा पोचैका यामना पुरकनु हायुको नची अहलदुमदी वासु यामना वाजबनि अइसु हयें थबक मफमदगी सेन लौथोकलुरगा इमागा पापगदा पिरकलगे होय दाचो सेनगिदी अइना थबक सुबगी खरा खरासु तुंगसिनजबा सेन खरासु लेर अइ होरेल अइगी सेनदो इमा पाबदा पिरकलगे अदु अचौबा मौसु चाकोबा चतोय नत्रो होय मा चतकदबा ओइरंगनि अदुना हौजिक्तगी खुजिन खुया फेंगबा हौख्रबनि अदुदी मागी चाकोबा चतपगी पोचैसु लेदबा यारोइने होइमा अदो कयाम पुदौरिगे
Masu pudaba yadaba khara dum pujasani. Maanabu puni khara. Adudi nangi sendi kona dauribra chauba. Kona ni da ima. Tanubina magi kadagi laurai. Kona roi kaiso ai po yamna leiraga pudauri. Lairabi lawai nupi daunaga thit launa puroi. Lekai sigi mau singdagi ne aina ihen hen na pudauribni. Karino mana laurai basina. Nate mabu kayam yamna ina kaira kunba imungi masa masuno ne. Nong yubayum haudong thadokphamgi khul anobadagi laklaga. As yare he moi mapasu. Nasa nupa se topum khangdre ne. Tanubina. Pabo hoidi yam nungaina leramba imungi na. Aduga ne hanaki ningol chakoubasi hek loibaga nonganbaga aikhoi ani de isa ani siga tongana charani. Ish. Ta male ni. Ngasi ne imong nupiga samphoina ni ko ai. Hothok na taning khidri de moi mapasia. Tomana. Baba yare ba. Adu shiru potha birura baba. Imasu potha ru. Ningol chakoubagi do. Tasauga aigana phana badum silage ba. Achaubana. Athouba nang chu potha jeru. Natei masai ai amuk ta warak luki. Masi aina masa soli chabit yamna nageledana phubi da basida ma chu phenjirak. Aduga ne nang hayeng chakoubagi paudo hairuraga halakpaga aiga mu wari sadasiko. Ai natei masai hanam ta putharuge. Tasawna phubra itei mana phudabra hamadi soidre. Tamphajaoga memagasu tomaga chaubagasu mai kada changnakre. Nonganbagadi tomal machi ahumgi manakta mathang chatuna chakoubagi pau hairui. Adubu tomal haraunu yumdadi halaklamde. Memana karigino nasi chawbina chakouba laklaroidana haributubu. Chahi amagi mama mapa mabung mapa singna leiba leitaba hauba hautaba nushinana chakchara amakaktang chaminanaba kaujaba ningol chakouba sibu laklaroidana hekta haributubu. Ima iche chawbido yamna waba male. Iche chawbido mapa ai ubada yamna de harahoi. Adubu ima iche chawbigi maithongda losinba ngamdana tariba awaba mamidudi mapa aitana khangi ima. Adubu kari tawbagi la oi tawribano haiwani nangbo. Ibai hoigi sagegi mi leitaba yawe. Mamangdasu sumaina hairaga laktaba amuksu yawkrabani. Ima aduga mi sisu siramde. Achaubana. Hayeng ay mu chalugi ma. Mana chakouba laklaroi hairidugi maram ay khangi. Aduna ay hayeng chatlaga magi chakouba lakpada set chananaba mafi maro singdo leinanaba ay sen piramgi. Tanubina. Mi leitaba yawe hairadi amukaururanu kaidawrage. Mi lakningdabagi oiramania. Hay, nang tumina layune Tanubia. Oh, aidi imungsida waga amata ngangba yadabagi wanine. Adudi phare waga mata ngangjararoige. Ado nangi losinba sendudagi aina tangkhai ma lawthoklabani. Aigi ningol chakouba chatpagi pochai leithoklukhige. Ha, nangdi kamaina aina tumina thamlamba sendo lawthokliba. Tanubi nangna puriba sendo yamalini hai. Karaino loina pukhinuwo. Nangna chakouba chatnabane na leishiliba pochai mayamse yamalli habani ni Tanubi nangbo. Hai, natu se phune hai. Phudabagi ni ne mi usitribido mana. As moi mapana marol amako. Ado Athouba nasi ani di kari hayoge. Isi ani su ichi halaktadi lakpatali ma. Karino ni haribasiba Athouba. Adudi moi ahum amata laklaroi haribrane. Hoi paba. Ichi hal yauradi ichi yaiga ichi tonga su lakpatali. Madu yaroi ko. Hayeng amuk chalo. Aduga nachi ahaldo chakouba laktaba sungya yaroi adana hayo. Ibane hayeng san hatam labase yonthoklugi. Aduga nachi da piram. Ngaiko nabai de kaida huwi Athouba. Ibai de thabak chakhidare leramde paba. Ibai su thabak nungtigi chatlido yumbu na senka changnaina sungpibidaba male paba. Karino ni harisibo. Migi thabak subagi senbu pibidrabadi nachiga nabaiga angang macha singduga waban doiramani ne. Adudi yumbu do phutharaga phagadaw. Icha Ningolsingi khwaidagi phajakhraba nungsikhraba mama mapa mabung mapa singi manakta harau nungaina chak chara ama chaminna jagadaba chahi amada amuktang lakchaba ningol chakouba maya sida sen pibidriba yumbudo phuraga phagadawni ma. Baba adumak nei na torumliba sisu. Karino Athouba
nang na tawram liba nate nang bo mi ga khana rura bra haiwani as adudi nabai gi sen dudi phangkhidra phangdaba yaroi ni ma aina chakauba mamangda thabak subagi sen awat pasingdo pithoktrabadi chakauba nongan baga nang hatukani dana hairamani ma haima aidi kamai tawni moi mapa kamai tawni bu karino mama maina thoaba mala charasani adudi pa ne san laba hatam se lobinaba mi amata thirukige adugane hayengdo sen puraga nache chobi gi manakta amuk chatluso chakauba laktaba sungya yaroina hayuko Tampha Jau thongal lomda magi san laba hatamdo lobinaba mi thiba thoki Tampha Jau na khulda thorakpada Bijoi so mathwai nungaitana lambida amuk thengnerami Koidori Bijoi nang nang asi na thwai yamna nungaitana ga leramliba sibo nate nangi huiduna chipira baraba Bijoi na yam nungaitana Marup Tampha Jau isagi huina chiklam boirabadi ai kaisu pendaba nungaitaba mata leram loidabani adubu ai makki icha imo ai gi hek nupi na phawba ai ngondo omsilaga chekpa siri hai ngasidi thawai yamna nungaiti ko Tampha Jau kodi gi thawai nungaitri bani ne Bijoi nangdi na tu na cha na mau na su nusiba sunati aduna bu na thant tonga na charaga nangi leijariba yamlaba lawing khol singdo machet yolaga aw bada chadana setning bada setana nungaina leribadudi Bijoi na peri Nangshu aingonda kochi kotana ikai ba piri ba natro ya kishu kaite adubu Tampha Jau aina nungaire ai mangaire khaliba matam pumba ithanta nungaina leigani ningluba tawruba mayam to afaba mata oiramdrine Tampha Jau ai hojikta asiba na ngaiduna leiriba matam asida aina itu icha imau isu singda tawruba aranba phataba singdo ai yamna ningam lakte ai wakhal tarine Tampha Jau Aise yamna phattabani mawa mapuroiba ama oibadasu mapa ama oibadasu mapu ama oibadasu matik chadraba phattaba mi haibado hi oiramlene Tampha Jau nangna yam thajadana wakhal tarakpasidi angakpa ama phauhi ado nangna hoje asiba na ngaiduna leira kansida haribadubu nati namu kaidorage Bijoi ai ngasidi nangondadi waloloi hi loina hairamge ai nangonda haidoruba wasi aigi imung manungnadi sungtha thajabire roidaba wani adubu Tampha Jau nangdi aibu thajauko Tampha Jau ai yang kuini hinglaroi ai sidawrene Tampha Jau herada adu maina wakal pangpiksu piksanganuda handak na sakhara ngamluda baduda nang akiba wakal pangkhanda khanjalaba maleda ashingbani ne aina haribase Tampha Jau aina mingonda khanghanbe ikaidana kana khanghandana Doctor Tanaribasi tha ahum suraklabani ahanbadadi doctor na aina naribasi TB ni kaidanaga TB gi guli chaba yaba charuraga ngaranga handa doctor na heigi anabasi TB oiramdre soire hidak tharibasi anabasi di kanmangamdaba anaba amadune dana hairaklibani ne Tampha Jau ish ashimbrani Bijoi nangi wasibo adudi hojikna kari khaliba Khan bai bukarina Tampha Jau aina matam khar hinglingai sida aige lehoriba lawing khol mayam se isa isu singi mingdo onbiramba aduga icha imo isu singa harau nungaina lemina jabasini hadubu Tampha Jau heise moina handaki hiange gini ni panba Ningol chakoubana se yawhaloi nang kanano masak khangde dana aigi nupi ge icha singana hairaklibani ni hadugini aina thawai nungaitara leremliba se Tampha Jau Ado, nang sungasidi harauba maithongdi oide nate nangbo kaidorage ne Tampha Jau Ningol chakoubana silakpasida nacha Ningolsingi kari hapsigedana wakhal waribro nangbo asumna Bijoi ga Tampha Jau godo magi awaba nungaitaba wadi lithoknaduna sum chatlami adubu Tampha Jau na Bijoi gi mateng kari mata pangba ngamdrabasu Bijoi na di Tampha Jau gi sanlaba hatamda lobiduna sen hena pibiduna mateng pangbirami asumna sumhaukibana chakauba hayeng hangchita ngairami adubu Bijoi di mayungi misingna inthokpiraktuna Bijoi macha Ningolsingi chakauba yawba phangdana siradra haina wakhal yamna nungaitana adum kaplami magi asingba wari singdo ligisu kanamatana magi wari tabiramdi aduna Bijoi mana matu macha singda tawjaruba phattaba singdugi mahai oira male khanna kaptuna ta leirami
Magi matawudu uraga Tamphajauna nungaitraduna Bijoygi nupiga machasinga unaduna wari pumba libirami. Aduga Bijoybu ngakpinabasu hairami. Tamphajaogi wa taraba matungdagidi Bijoybu matu machasingna ngakpiduna Bijoybu kausinduna punna amuk leminarami. Aduga Tamphajaogi mamong nupi Tanubidi chakoubagi potchai mayam ama leiba yaba leisiluraga masa phauba chatpa phamma ngamlaktakhai naraktana hospital da puduna laikatnarami. Asingbadi Tanubigi lainasi thabak sungsu sudana chabaga tumbaga maki semtuna tasum daibadagi oirakpa anaba amani. Aduna hojikti Tanubi chakouba chatpasu phanglaroi ahauba chabasu yararoi haiba khangladuna Tanubi phamungda kaptuna dum leirami. Aduna Tamphajaoga memagado maugi khallaga mathwa yamna amuk nungairbiramde. Athouba chakouba sibu kamdaushige nangbo. Karibuno paba chakouba sibu kamdaushigebo. Imau nupina masa sona naduna leiribase napaga aigasu thawai nungaitribani nibungo. Ima adugi oradi wakalena khanjinbiganuda. Namau nupi chakouba leba yaroidana haijabani. Masu hojikti wakal taraklabani ima. Sida su tadrabadi mathangi chakoubada ma yauba phangjadredana. Haidine achouba nangbo masidi. Ima aisu thawaibudi nungai ponteda. Adubu ichan ahungi chakouba sidi kaibi yaroini ima. Namau nupina masana nahanjaba anaba sibo aina aigi ichan ahungi chakouba sei kahimgadrani ima. Yare mama nang nasuanido amukta yengbirucho. Adude achouba ipa khoi phawbuda tholuge ko. Bijoydubo wakal khara nungairaba jalane. Wari ngahakta sabiruge. Tamphajaona thongalomda thorakpada Bijoysu Tamphajaogi manakta laklami. Moi ani thengnaraba matungda khulgi lampak achoubada muthoraktuna wari saduna phamlami. Miku kharagi matung botlai chuba ahal sajauga mangigasu Tamphajaoga Bijoygana phamliba du changlaktuna phamlami. Adubu ngasidi sajauga mangigado botki wari amata hodoraklamde. Hiyangai thagi nini panba Ningol chakoubagi wari oina saraklami. Sajauna Aikhoi Meiteigi phajakraba hiyangai nini panba Ningol chakouba sei chahi kharagi matungdadi magun yauraklar. Phajaba handaraklani. Sengna hairabada phagi taraklani haitare. Bijoyna Tamphajaw mama ni sibung sidi hankhagi iman manadeda. Tamphajauna haisu khalamlibani ni Bijoy. Mama ni se uthokna wakal takredana. Mangina amu phagi tababu taba horabani ni. Aikhoigi matamdadi Ningol chakouba sei dakhinagi lamje tanaramdi. Nungsi chanana mama mapa oibasinga mabung mapa machi machal oibasinga nungsinana harau hauba hautaba chakchara amamam chaminajaba angamba khara hapireraga nungaiba wari saminajaba aduga amu Ningol singdo magi nupa mayumda harau na mu hanjakib. Adubu hojiki Ningol singsidi chakouba chatlamdaisu sana si dega piya tangba phajaba illiga indega pot yamna pudegana sukto paithoktana chatnare. Chakouba loiraga halakpadasu yamna hapiga haptegana suktok paithoktana hanarakani. Aduga amu nupi masen sei aina adu hapai nangina ada hapedana ahenba mu tanarakadoribani. Hoi aina hairibase Ningol loinabudi nateko. Wakal taba mabuk phaba mama mapa mane makugi awaba khangba Ningol mayam amasu yauribani. Ai thanta ngangnaga leiramal noidi tumin leiremedana. Tamphajauna mamagi wasingdo tabada yamna nungaibaduda aikhoi marak thacharaktabni mama na je haibiribo wa mayamdo asingba chumba ngaktani mama. Luhongbagi awun potki lamjalsiga Ningolsingi Ningol chakoubagi dakhinagi lamjalsi magana tanadrabadi khara phagadawni mama. Bijoyna khara phaba natine yamna phadawribani ni. Adubu thajadi mi singsigi wakal sei taba yamna watne. Wakal tadaba singsina sana lupa mayam sinduna atang mafi marol se chaduna Ningol chakoubagi mingda dakhina achauba mapamdagi laururani edana chatne. Adubo kanagumba imung kharadadi mama mapa leijadaba mabung mapa leijadaba maraibak thiraba Ningol kaya ama leiribani do. Moidudi phajaba phi sana lupa siduna chatpa pamjade dakhina hapirakpasu pamjade leijaba kharado shet chaduna mama mapa mabung mapa singa harau nungsi chanana chak chakluk amada chaminajabaduni
moina pamjaribasi adubu madu phawba phangjadaba ningol yamna leiribani mama anibu aduna aina hojik khalibase aina hinglingei matam khara sida kana leijadraba chakouba chatpa phangjadraba ningol khara aina chakoubige dana thorangdi mama tamphajaw adudi nang aingoda haididana hoi aidu haiba khara tengkhra male tamphajaw sajawna bijoy nangdi wakhal yamna taramine misu yamna pharamedana manginasu haidi bijoyna wakhal taraktana asigumba mamal yamna bo waka hairakpasidi pibu tagi tawhe mama anisu ngasigi asuk kuina phaminarakpasida botki wa machet amate haudoraktabasidi nanawai khoigi thamoise peli he mama moi mari punna nokminaduna wari kya amasu sanarami asumna numisi masu sum hokibana ningol chakouba numitsu yoraklami bijoy magi macha Ningolsingbu chakoubi batanatana maraibak thiraba kana leijadraba ningol kharabasu bijoyna chakoubirami tamphajaw macha ningol ahumdo haunaduna gari achauba amada punna chakouba laklami aduga punna imung manung harau harau chakjara amamam chamina jaduna achaubaga tomalgana machi ahungi angambada khina tawbirami adubu ningol ahumduna tanubi awabadasu saruk yaduna tanubibu yamna thuna naba phananabasu laining thosana mahida khurumjarami asumna hiyangai gi nini panba Ningolsingi phajaraba kumhai ningol chakoubasu hokhirami adubu hiyangai gi nini panba ningol chakouba numit asida harau tayamba nungaiba pausingi manungda thawai nungaitaba thokhaningdaba thotok kaya amasu thoklami Ningol chakouba numituda mapamda chakouba chatpagi lambida gari chinba kanna kanna wakhal tadana thonabana maram oiraga lambida accident thoktuna ningol chakouba chatlibi ningol kaya mapam yoba ngamdana lambida thawai mangkibagi nungaitaba pausu tarami aduna yariba makhaidi gari tapna tapna thoduna wakhal taminasi aduga phajakraba Ningolsingi ningol chakouba sibu haraubatana thallaba numit ama soiminasi asumna Ningol chakouba loikraba matung chayul kharagi matungda bijoysu magi anabana maram oiraga lairam lenda thawai tinkhirami aduna hojikti tamphajaw mathangi aduga tamphajaw gi khwaidagi nungaiba amana mamau nupi tanubido naba pharaktuna yahau kangana hogolaklaga yumgi thabak inkhanga tawrakpa aduni aduna hojikti tamphajaw gi imungdo khatna chainaba isau langba yaudana yamna nungaina su leirami chahi ani gi matungdadi Tomal su nupi thirami adubu Tomal gi nupi tusu leiramliba yumgi misingna yamna pharambana Tomal gi nupi su mabuk phaba mau ama oiduna macheta nubiga mache manawgumna loinaduna mane makubu apokpa mama mapagumna ningjaduna tamphajaw gi imungda yamna nungaina pankhirami